a la realidad, creando enlaces. Universidad Latina de América, al bienestar por la cultura. Michoacán registra 445 incendios forestales en lo que va de la temporada de estiaje, que lo coloca en tercer lugar nacional y en el décimo sitio en superficie afectada, con más de 2.900 hectáreas dañadas. 240 hectáreas corresponden a bosques, informó Salvador Moreno García, gerente regional de la Comisión Nacional Forestal. El 8%, de acuerdo con el registro, de las 2.900, un poco más de 240 hectáreas alrededor. El funcionario federal desglosó que el 18% de los siniestros son provocados por fumadores, el 31% son ocasionados por descuidos en quemas agrícolas y el resto son provocados intencionalmente. En esta época es cuando la gente hace sus quemas agrícolas para cultivar maíz fundamentalmente, y hemos insistido y hacemos un llamado a las personas para que eviten esa práctica. Moreno García dijo que los municipios más afectados son Morelia, Sinapecuaro y Los Reyes. Con información de Miguel Ángel Sánchez, informa Cuasar TV.